La lumière de Gare Centrale. Taylor. Bouba Diop. Mamangi est représentant wa bourgmestre wa commune rurale du lac Munkamba mwene udi babikila Mwamba Mpoyi Esaïe secrétaire. Mukalenga abeka Fiston Muyombo udi tumulomba selon vision wa chef de l'etat to tumulomba mu mudimu dia developpement kashikidi diapa to atungunuke ne kutuenzela nzubu mikuabu mishite eyi bua musangu mukuabu chef de l'etat mua kufika munda mua ntitemu tshidi tshimupangisha bua kufika bua kupanga nzubu ya bia bala benyi umue nansha ibidi kayena mua kushipote charge di mukulu nenda to tudi atuenzela ya mipite eyi bua ne padi benyi betu balua bamona chef de l'etat mona to bulelela kuetu tetu ku lac Munkamba bantu badi ne vision wa kutungunuja ditunga dia Congo anyi badi ne vision wa kutungunuja developpement selon tshidi vision wanyi mbobabu udi mua kubangata en consideration wa en qualite d'un bourgmestre interimaire tshindi mumona muaba eu mu tshia developpement ne udi tshidi vision wa chef de l'etat abangata en consideration. Mfumu mulopo wa dinanga ne luse, ku ntuadijilu spiritu webe uvua mulelema pa mayi, ke wewe kufuka bintu bionso. Ke bualu kayi muaba udi mayi udi muoyo. Pavua nyota misume muaneba Yezu, yeye kulomba mayi kudi mukaji muena Samariya bua se, umona mua kuleja bantu mayi a muoyo wa kashidi audi anu wewe nkayebe mulopo mua kufila. Upeshele bankambua, upeshele bankambua betu lungenyi lua kupungijangana ne kunua tshibalu pa kunuishangana mayi amue ku bukole bua lufu ne dibika dia Muanebe Yezu. Tumaku spiritu webe wa pa mayi aa andamune mayi a muoyo wa kashidi. Uvudije ikala ne bukole bua kuipata Satana ne bena dienda bonso. Mayi aa apingajile bena mabedi bukole bua mubidi ne bua mu muoyo. Tuetu baanua, tuenze bu mutshi mukuna ku muelelu wa musulu udi kauyi uma, nansha munkatshi mua minanga mikole, ukuama anu kukuama bimuma bivule. Tudi tukulomba nanku mu dina dia Yezu mulaba, Muanebe Mfumuetu Yezu Kristo, udi ne muoyo ne bumfumu pamue ne Spiritu Munsantu mu nkama ne nkama ya bidimu. Amen. Bonso bikala mua kuata mudimu muaba eu, tubalomba bua se bikala ne disanka muakidi mulenga bua kuakidila bonso badi ne tshia kufika muaba eu. Badi bikala mu tshijengu etshi bamona mushindu wa kutebela nzubu ebi biakana, kumulama, kumanya bua se mudimu wa ku bianza utudi bikala bakuata bua se mudimu eu wambuluisha bonso bikala ne tshia kufika muaba eu. Tulomba bikale ne bua kulua kabidi bua se disomba diabu kadikadi dia kunyanga, kadi dikala dia kuakaja muaba udi muikale mulongolola bua kuakidila bantu bonso. Nzubu eu kena anu nzubu wa benyi. Muanetu musoko emu muikale ne bualu bua kuenza bua se bikengela mpengama, udi mua kulua kupengama muaba eu bua kumona mushindu wa kukuata mudimu wenda udi muikale mulongolola. Notre objectif, c'est euh, AGB, c'est Action Jeunesse Buloba. Nous, nous voulons soumettre la terre. Ce lac c'est une gratuité, c'est un don de Dieu. Mais ne pas l'utiliser, c'est vraiment ne pas reconnaître tous les bienfaits que Dieu fait pour nous. Moi, je suis en train de venir quelquefois ici au lac et je trouve que chaque fois que je viens ici, je renouvelle mon esprit et je me sens rafraîchi. Donc, c'est pour inviter les gens à comprendre que on peut travailler trop, mais il faut aussi prendre le temps pour soi-même. Comme Jésus prenait le temps dans les montagnes, prenez aussi le temps au lac. Donc, pour ceux qui savent que même si la route pour le moment est mauvaise, c'est ça qui est l'handicap, mais bientôt la route sera bien aménagée. Prenez le temps de vous distraire, de venir réfléchir, de venir, oui, prier et de vous rendre frais pour le travail de développement et pour le travail que Dieu nous donne et surtout qui sont ici. Il y a le logement, il y a le restaurant, il y a aussi un snack bar. Donc tous ceux qui viennent, ils peuvent s'attendre à avoir la nourriture bien fraîche de poissons du lac et ils peuvent avoir l'eau, ils peuvent avoir la bière fraîche et tout ce qu'ils veulent pour que leur séjour soit Ndi ingénieur Numbi Benoît, ndi chargé wa maintenance mu AGB. Me muaba tudi ku mayi, tudi balongola bua ne hadi bantu bafika kabikadi bambula tumbumba bua kulua kusuna mayi aha. Tudi ne pompe wa mukese immergé bamana kuela mu mayi muaba eu kadi bu sur chantier badi bamuendesha kudi câble aka, câble aka kadi too ne ku panneau solaire wa 350 watt. Bio bia bidi bibuela kabidi mu lungenyi luanyi badi buakala batantshila muaba eu ba passager kabikadi bafuta mishinga ya ku bantu bakuabu to. Actuellement technologie mu développé, au lieu ya kuutiliser carburant kukadi pompe immergée ifonctionne ni système solaire wetu tetu mukese me wa 120 mètres nkakese anu bualu kadi muishi tudi bakakale ni dibua me kabeto nkadi batuenzela kudi ingénieur wetu wa construction ki nganji kuma to buani kadi kashadile mu kashidi après tulunga PVC yudi mwana hanshi bua kafikisha kulu ku citerne. Natuenze mishindu yonso bwani muaba eu yonso wabuelamu napete disanka, yonso wabuelamu nikala mulama kudi banjela, yonso wabuelamu napeta byonso bidi ukengela bualu kakwena tshintu tshidi bidi mukulu kayi mua kukumbaja to. Amen. Tudi bateka byonso mbianza bya bidi mukulu mbianza bya mwetu Marie kazubu aka nkakesa kadi ni bibambelo bitano kadi katuena mua kushikidila pinaku to bikala mua kuvua ni ndelu ni malaba na bikala batupesha ngenyi ya mushindu wa tuetu kuvudija bitudi bamona lelu ebi bualu mu nzubu nokusangana mayi nokusangana toilette kadi nangana tshiakumpala nkuya mu mayi, mu mayi muamua mudi malengele a mukalenge. Nanku bonso bavua bikala bamanye ne yeye kikadi anu musombele mu tshibambelu mikwena mumanye kowela mutudi tuetu katuyi bamanye kowelemu kadi tudi anu tubuela tupeta kudi tuambe tshiashima. Tshiashima. Kupeta et puis tudi ne ka hors-bord ketu, hein, na kuikala kudi mala na kuikala byonso biudi mua kukengela buani wewa usomba ufingana bakupangane mukalenge wawo anu matuku makese adi mwenzeo matama kadi naka betu abo. Yes. Nanku tutele bonso badi bafika muaba eu twasakidila chef wetu Ntambu udi muaba eu ne bakalenga badi.